Tribunál aplika prizaun preventiva ba arguidu inisiál D, ne'ebé alegadamente na'ok telemóvel iha Becora. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili kinta ne'e realiza primeiru interrogatóriu ba kazu na'ok telemóvel iha área Becora, iha loron 7 fulan Dezembru tinan 2025. Iha prosesu primeiru interrogatóriu ne'e, tribunál rona uluk deklarasaun husi arguidu. Hafoin rona deklarasaun arguidu, tribunál kontinua kedas ba alegasaun. Nune'e iha alegasaun Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu, tanba arguidu ho inisiál D nia motorizada maka arguidu na'in-rua seluk uza hodi na'ok telemóvel ne'e. Enkuantu parte defeza husu tribunál atu aplika aprezentasaun periódika ba arguidu. Hafoin rona tiha deklarasaun husi parte hotu, tribunál hatún despaxu hodi aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu ho inisiál D, hodi kontinua prosesu ne'e, tanba arguidu na'in-rua ne'ebé na'ok telemóvel halai sees husi autoridade seguransa. Ministériu Públiku akuza arguidu ho krime furtu agravadu ne'ebé previstu iha artigu 252 husi Kódigu Penál Timor-Leste. Iha audiénsia primeiru julgamentu ne'e prezide husi juíza Francisca Cabral, Ministériu Públiku reprezenta Prokuradór Domingos Barreto, no arguidu hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku estajiáriu Emílio Ribeiro. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.